Helo bawb a croeso I bodlediad Estyn am arf y cynhoesol a'r gwaith darparwyr tuag at Gymru wrthhiliol. Jas Scott ydw I. Dwi'n un o'r gyfarwyddwyr strategol Estyn a dwi'n arwain ar ein gwaith ei hunan tuag at Gymru wrthhiliol ac dwi'n gyffrous iawn I fod yn siarad a'n gwesteion heddiw am y camau cadarnhaol a maent wedi cymryd ar y daith hon. Gyda fi ydy Tony Bates sydd wedi arwain ar ysgrifennu ein adroddiad blynyddol ni eleni a yn ymuno â ni yn fuan bydd Steffan Ellis o Ysgol Gynradd Sam Barrick yn y Bari, Rodri Evans o Ysgol Gyfun Goer, a wedyn Emyr George sy'n prif weithredwr o'r adnodd sy'n corff newydd sy'n datblygu adnoddau I gefnogi cwricwlwm I Gymru. Felly dechrau, byddwn ni dechrau gyda Tony I roi flas o'r ein adroddiad blynyddol ni. Felly Tony, efallai os dyn ni'n dechrau gyda profiadau disgyblion, beth ydyn ni wedi ffeindio troi ein gwaith arolygu am y profiadau disgyblion yn y maes yma? Diolch Jasa, diolch am y cyfle fod yn rhan o'r sgwrs yma. Mi dyn ni wedi lansio adroddiad bach, yr un pryd ar adroddiad blynyddol, tuag at Gymru wrthhiliol, ydy enw'r adroddiad, a sydd yn tynnu ar dystiolaeth o arlygiadau'n hysgolion ni ac ymweliadau I ddarparwyr gwahanol hefyd. Mae'r adroddiad yn cynnwys ychydig esiamplau gwahanol yn dargefnyddiadau ni o'r gwaith hynny. Enghraifft yn ysgolion cynradd ni ac ysgolion uwchradd ni a pob darparwr dweud y gwir, mi ydyn ni'n cynnal holiaduron yn gofyn I blant a phobl ifanc nifer y gwestiynau gwahanol ynglŷn â'r profiadau nhw. Ac un o'r cwestiynau dyn ni'n ofyn wrth gwrs ydy ynglŷn â'i profiadau nhw o fywyd mewn ysgol, hiliaeth ac yn y blaen. O ran ymatebion mewn ysgolion cynradd, mae llawer o ddisgyblion cynradd yn teimlo'n ddiogel yn yr ysgol ac maen nhw'n teimlo bod yr ysgol yn le hefyd sy'n ei helpu nhw I drin eraill yn deg ac I fod yn gydbwysol yn y ffordd maen nhw'n ymateb I bobl o gymdeiriad gwahanol. O ran yn holiaduron ni wedyn yn yr sector uwchradd, roedd digwyddiadau hiliol yn fwy cyffredin mewn ysgolion uwchradd, gyda hiliaeth yn cael ei adrodd mewn tua hanner o'r ysgolion uwchradd oedden ni yn ymweld â nhw. Mae'r darn ar adroddiad hefyd yn edrych fwy ar sectorau eraill fel yr colega addysg bellach, ac yn fanno mae llawer o ddysgwyr a staff wedi profi hiliaeth amlwg, fodd bynnag mae hiliaeth gydd yn y darparwyr hyn yn fwy cyffredin ac yn anoddach I nodi a'i adrodd. Felly mae yna ystod o wahanol brofiadau ar hyn o bryd allan yma yn y sectorau gwahanol dyn ni'n arolygu. So beth mae darparwyr yn dechrau gwneud I mynd ati gyda'r gwaith yma? Beth ydyn ni wedi ffeindio? Mae yna fwy o waith yn digwydd o gwmpas y cwricwlwm. Mae yna llawer o ysgolion yn dechrau dysgu am hanesion a phrofiadau pobl ddion o Asia, lleiafrifoedd ethnig a'r mwyafrif byd-eang ynde o fewn y cwricwlwm. Gan gynnwys cyfraniadau pobl enwog a ffigurau amlwg o gefndiroedd yr mwyafrif byd-eang felly. Fodd bynnag, roedd ystod yr unigolion oedd yn cael ei cynrychioli yn chydig o'r gwaith yna ddim yn eang iawn, oedd yn reit gyfyngedig I ddeud y gwir, felly hwnna'n rhywbeth oedden ni wedi weld yn yr ysgolion oedden ni'n edrych arnyn nhw. Yn ogystal, mae tua hanner y darparwyr fydd ni'n arolygu yn defnyddio digwyddiadau neu prosiectau penodol mwyn hyrwyddo amrywiaeth a rhoi cyfle I ddisgyblion a pobl ifanc adnabod diwylliannau gwahanol, pobl sy'n dod o ardaloedd gwahanol y byd. Hynny, roedd yr rhain yn aml yn weithgareddau yn ysig ac ella bod yna ddim digon ohonyn nhw mwyn cael gwir afel ar y maes ar lefel ddigon tefn.
Mae yna leiafrif o ysgolion, oeddwn ni wedi weld yn ystod yn gwaith ni, yn cynnwys disgyblion i hyrwyddo dealltwriaeth o amrywiaeth. Hynny yw disgyblion o'r dosbarthiadau penodol hynny. Fodd bynnag, roedd hyn yn gallu rhoi gormod o bwysau ar ddisgyblion unigol o gefndiroedd lleiafrifoedd ethnig i addysgu eu cyfoedion neu ffrindiau felly. Doedd hwnnw ddim bob tro yn llwyddiannus iawn chwaith. Mewn rhai achosion, mae ysgolion a darparwyr yn rhoi cyfle i gynnwys teuluoedd yn y gweithgareddau cwricwlaidd. Mewn lleiafrif o ysgolion enghraifft roedd rhieni'n ymwneud a rhannu diwylliant nhw gyda gweddill disgyblion a gweddill rhieni. Fodd bynnag, yn aml, dim ond digwyddiadau un tro o'r rhain. Doedd nhw'n digon ohonyn nhw i fod yn rhywbeth cadarn oedd yn gwneud gwahaniaeth mawr. Diddorol, mae'n diddorol clywed yn rai o'r camau bod ysgolion wedi cymryd ar y siynau hynny. Mae'n glir bod staff, athrawon a staff arall yn yr ysgol yn holl pwysig yn mynd ati gyda'r gwaith yma. Beth ydyn ni'n nabod am y gweithlu ar draws Cymru? Ydyn adlewyrchu'r y poblogaidd o Gymru, y bobl yn Gymru? Dydy'r gweithlu ddim, a dweud y gwir, yn gynrychiadol o yr niferoedd y bobl sydd yn dod o gefndiroedd mwyafrif byd eang fel petai. Enghraifft, athrawon, rhyw 1.4% o athrawon sydd yn cynrychioli y mwyafrif byd eang, hynny yw'r lleiafrifoedd ethnig, bod 10% o boblogaeth Cymru yn cynnwys pobl o'r grŵp hynny. Fodd tebyg wedyn ar gyfer staff cymorth, mae ychydig mwy o staff cymorth, yw 7% ohonyn nhw yn dod o gefndiroedd lleiafrifoedd ethnig. Dwi'n meddwl na lle mae'r pryder mwyaf mae'n debyg o'r data dyn ni'n weld beth bynnag ydy'r niferoedd sydd yn arweinwyr, sef uwch arweinwyr neu peneithiaid yn dod o'r mwyafrif byd eang. Felly, 0.4% o arweinwyr yn ysgolion ni sydd yn dod o gefndiroedd mwyafrif byd eang. Mae'r stori yn rhywbeth sy'n edrych yn heriol i'r dyfodol hefyd, oherwydd fel y recrwtio i fewn i'r proffesiwn, dim ond rhyw 4 i 5% o athrawon dan hyfforddiant sydd o gefndiroedd mwyafrif byd eang. Diddorol. So, siwr o fod mae hyn yn golygu bod datblygiad proffesiynol yn holl pwysig ac arweinyddiaeth i creu'r diwylliant yn yr ysgol i mynd ati gyda heriau yma. Ydyn ni wedi ffeindio unrhyw beth o'r gwaith ni ar mae ysgolion mynd ati gyda datblygiad proffesiynol ac yn y blaen? Wel, mae cael arweinyddiaeth cadarn yn ei le a meddwl strategol yn yn hanfodol bwysig yn sicr hynny. Yn enwedig ar gyfer yr enghraifft rhoi'r cwricwlwm gwerthfawr yn ei le ar gyfer cynorthwyo yn y maes yma. Ond wrth gwrs mae'r cyfleoedd dysgu proffesiynol yn hynod bwysig hefyd yn dydy, ynglyn â uwch sgilio yr staff ynglyn â dealltwriaeth o amrywiaeth a gwrthhiliaeth, wrth gwrs, gan weithio gyda ella darparwyr allanol i wella dealltwriaeth a'r ddarpariaeth yn yn ysgolion ni. Mae ambell arweinydd yn rhagweithiol, dyn ni'n gweld yn y sectorau ni, wrth werthuso enghraifft y cwricwlwm a'i herferion nhw, a blaenoriaethu dysgu proffesiynol wedyn yn deillio o arfarniadau fel i hyrwyddo gwrthhiliaeth yn ei hysgolion. Felly, ydy, mae arweinyddiaeth gadarn yn gwmpas y maes yma yn hynod o bwysig ar gyfer rhoi cyfeiriad cadarn i'r gwaith o symud ymlaen. Diolch, Tony. Mae hyn yn rhoi flas o'r cyd-destun a beth dyn ni wedi ffeindio yn y maes yma.
byddwn ni naw yn croesawu gwesteion eraill I fewn I clywed am ei hanes nhw a'r profiadau nhw I gweld fe dyn ni'n gallu dysgu o'r profiad nhw hefyd. So diolch am beth sydd wedi dweud yna. Croeso yn ôl. So mae Tony wedi gadael naw a mae Steffan, Rodri a Emyr wedi ymuno â fi. So just I cofio pawb, mae Steffan Ellis o Ysgol Sam Barich yn y Bari, mae Rodri Evans o Ysgol Gyfyn Goer a mae Emyr yn dod o adnodd sy'n Corff Newydd sy'n datblygu adnoddau I gefnogi gyricwlwm. So croeso pawb, diolch yn ymuno â ni heddiw. So felly I dechrau gyda Rodri fallai, dych chi wedi mynd ati ceisio creu ysgol cynhoesol. Y meddwl o'r taith yna, sut dych chi wedi dechrau a beth dych chi wedi wneud? Wel, I fod yn onest, mae bod yn ysgol gynhwysol wastad wedi bod yn rhywbeth hynod o bwysig I ni fel ysgol, a'n arwyddau'r ni fel ysgol yw gorau byw cyd-fyw. Felly, ni wastad wedi teimlo bod e'n bwysig I hyrwyddo cydraddoldeb gyda disgyblion ac ymysg y staff yn ogystal. A mae hynny'n gydraddoldeb o ran hil, o ran rhyw, o ran cyfeiriadaeth rywiol, o bob math o gydraddoldeb mewn gwirionedd. Ond efallai, dechreuodd ein siwrne o ddifri tua 2016 pan fe edrychon ni ar ein cyngor ysgol ni mewn gwirionedd ac fe sylwon ni bod e ddim yn gynrychioliadol o gymdeithas yr ysgol mewn gwirionedd a fi'n credu oedd ffordd eitha traddodiadol gyda ni o greu cyngor ysgol lle bydden ni'n gofyn I ddisgyblion I roi henwen nhw mlaen a wedyn ni bydden ni'n gofyn iddyn nhw I wneud araith o ran gweddill y flwyddyn ac yna ethol. A'r hyn o'n i'n ffindo oedd taw math arbennig o ddisgybl fydde'n barod I roi ei hunain mlaen ac I wneud yr araith hynny. Felly o'n i'n benni lan gyda lot fwy o fechgyn yn cynrychioli ar y cyngor ysgol. Doedd da ni ddim disgyblion o liw ar y cyngor, oedd na llai o ferched, doedd na ddim disgyblion A dy Y gyda ni. Felly o'n i'n teimlo bod eisiau diwygio hynny I raddau a ceisio ffindo ffordd newydd o wneud e. Felly, yr hyn wnaethon ni oedd sefydlu gweithgorau gwahanol ac oedd unrhyw ddisgybl yn gallu gwneud cais I fod ar y cynghorau ac o'n nhw gyd yn gallu ymuno ar cynghorau hynny. Ac un o'r cynghorau oedd y cyngor hawliau. Felly oedd da ni gweithgor hawliau plant, hawliau gwrthiliaeth ac Islamophobia, hawliau merched a'r grŵp LGBTQ+ hefyd. Felly, o wneud hynny, oedd e'n gyfle wedyn ni I bob disgybl cael ei cynrychioli ac o'n nhw wedyn ni yn ethol o fewn eu grwpiau nhw i'r uwch gyngor ysgol. Felly, oedd llais yr holl ddisgyblion hynny wedyn ni'n cael ei cynrychioli. So beth dych chi wedi gweld fel effaith yno o cael cyngor ysgol mwy diverse? Fi'n credu bod y disgyblion lot mwy parod I rannu eu barn nhw a'i profiadau nhw. Bob blwyddyn ni yn cynnal arolwg gyda'r disgyblion ac yn gofyn iddyn nhw I lenwi holiadur mewn a mae fe'n ymdrin â pethau fel bwlio, mae'n ymdrin â ydyn nhw'n cael eu trin yn deg os y'n nhw yn perthyn I ryw grŵp sydd yn warchodedig. Felly, ni'n gwrando ar eu llais nhw yn yr holiaduron hynny ac yna ni'n creu grwpiau ffocws a ni'n siarad yn benodol wedyn ni gyda'r disgyblion mwyn drilio I lawr mwyn cael gwell dealltwriaeth o'i profiadau nhw o fewn yr ysgol. Ac unwaith ni yn gwneud hynny, mae'n galluogi ni I ddeall beth yw'r anawsterau maen nhw'n teimlo. Ac o wneud hynny, ni'n gallu gobeithio ceisio delio gyda'r materion sy'n cael eu codi gan y bobl ifanc wedyn ni. So, pa fath o faterion ydyn nhw wedi codi? So, dych chi wedi disgrifio ysgol lle mae llais y plant, yr holl plant o'r cymdeithas yr ysgol yn gryfach. So, pa fath o syniadau a newidiadau wedi digwydd a wedi dod allan y proses yna? Mae'n ddiddorol. Gyda'r grŵp gwrthiliaeth er enghraifft, wnaethon ni grŵp ffocws gyda nhw a oedd na bethau wedi codi, ond ni ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Ond nhw'n sôn bod nhw'n ymwybodol iawn bod nhw yn leiafrif o fewn ein cymdeithas ni, bod y mwyafrif o bobl yn bobl winion o'i hamgylch nhw.
Ond rhywbeth o'n i ddim wedi ystyried o'r blaen oedd y ffaith o'n nhw'n dweud yn yr ysgol, sy'n ysgol Gymraeg, maen nhw'n leiafrif o fewn y lleiafrif, ac felly o'n nhw'n teimlo bod yna rhyw fath o unconscious bias o'n nhw'n disgrifio fe fel, bod pobl am ryw reswm ddim yn ystyried y bydden nhw yn gallu siarad Cymraeg ar enghraifft, ac hynny yn y gymdeithas, pobl yn meddwl bod, achos bod chi o liw penodol, byddech chi ddim yn gallu medru'r Gymraeg, ac felly oedd hynny yn rhywbeth o'n nhw'n teimlo o'n nhw eisiau i'w llais nhw i cael ei glywed ac i bobl i sylweddoli, wel, maen nhw'n Gymru llawn cymaint ag unrhyw un arall. Ond mae jyst yn rhywbeth falle sydd angen i ni ystyried fel cymdeithas, nid jyst cymdeithas yr ysgol, fel cymdeithas ehangach hefyd. Jyst rhywbeth arall o'n nhw wedi codi oedd y ffaith bod nhw yn teimlo bod y system addysg ddim yn cynrychioli nhw chwaith. Maen nhw'n mewn ysgolion lle does na prin iawn yw'r athrawon o liw neu'r cynorthwywyr sydd o liw, ac felly dyn nhw ddim yn gweld eu hunain yn yr oedolion sydd o'i gwmpas nhw. Ac oedd hynny'n rhywbeth o'n nhw'n teimlo oedd angen mwy ohono. Mae fe wedi digwydd gyda disgyblion LGBTQ, enghraifft, mae mwy o staff sydd yn agored ynglyn â rhywioldeb mewn ysgolion, ond gyda disgyblion o liw, dyw e ddim falle wedi cyrraedd yr un pwynt eto. A mae hyn yn cyd-fynd gyda beth mae Tony wedi dweud yn gynharach o safbwynt y gweithlu ar draws Cymru. A mae hyn yn hefyd yn codi'r pwynt o safbwynt y pwysigrwydd efallai o'r datblygiad proffesiynol ac o'r mynd tu allan o'r ysgol efallai i'r cymuned i tynnu fiwn bobl eraill. Ydy hyn wedi bod rhan o'r gwaith yr ysgol chi o safbwynt efallai gweithio gyda'r cymuned o gwbl? Yn bendant. Ni wedi, dros blynyddoedd diwethaf, ni wedi gwneud nifer o weithgareddau gwahanol. Ni wedi gweithio gyda School of Sanctuary, ysgol noddfa, felly mae hynny wedi galluogi ni wedyn i gwrdd â pobl o wledydd eraill, pobl sydd wedi dod draw i Gymru fel ceiswyr lloches, a mae hynny i raddau wedi agor neu ehangu dealltwriaeth ein pobl ifanc ni o faterion byd eang ac gobeithio gwneud nhw'n ddinasyddion sydd yn deall falle'r rhesymau pam mae pobl yn symud ac yn mudo, a mae hynny yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn hefyd. A beth am y staff, sut mae nhw wedi mynd ati ar y taith nhw efallai at y dealltwriaeth yna? Fi'n credu mae'n rhywbeth sy'n bwysig bod mae'n gorfod bod yn rhan o'r ethos ysgol gyfan yn dywe, a bod hynny yn dod o'r tîm arweinyddiaeth reit trwyddo i'r holl gorff y staff, yn cynnwys y staff ategol yn ogystal, ac felly mae yna gyfleoedd hyfforddiant a datblygiad proffesiynol wedi cael ei cynnig ar hyd y blynyddoedd. Mae'r hyfforddiant darbl wedi bod yn chwarae rhan flaenllaw yn hynny ar gyfer nifer o staff, ond hefyd bod hyfforddiant wedyn yn digwydd yn fewnol, sesiynau hyfforddiant mewn swydd i'r staff as bod nhw yn gwella'u dealltwriaeth nhw, a pan o'n i'n cynllunio'r cwricwlwm hefyd, oedd hynny yn rhan bwysig, lle o'n i'n gofyn oedd cyfle i staff i fwydo mewn mwyn wneud yn siŵr bod ni'n yn cynnwys digon o gydraddoldeb a digon o cwricwlwm oedd yn gynhwysol iawn ac yn cynrychioli pob elfen o'n cymdeithas ni hefyd. So, yn sôn am y cwricwlwm yna'r mae hynny'n cael cwricwlwm newydd a'r mae hynny'n yn ffeindio'r ffordd troi yr ysgolion uwchradd ar y funud. Ydy hyn wedi bod yn cyfle i meddwl yn tipyn bach yn wahanol o safbwynt y cwricwlwm o safbwynt sut mae yn datblygu a cefnogi yr ysgol yn bod yn cynhwysol? Yn bendant. Fi'n credu un o'r pethau cyntaf wnaethon ni mewn gwirionedd oedd i geisio edrych ar ble o'n ni o ran y cwricwlwm a treul mapio mas rhyw fath o y ddarpariaeth oedd gyda ni ar hyn o bryd. Achos o'n i eisiau gwybod y sefyllfa bresennol, ond hefyd eisiau deall os oedd hyn o'n i yn cyflwyno'r disgyblion yn addas ar gyfer creu Cymru wrthiliol dros y blynyddoedd sydd i ddod. Ac felly, unwaith o'n i wedi gwneud hynny, oedd yn galluogi ni wedyn i ystyried beth mwy o'n i'n gallu gwneud. Ac felly, o'n i'n awyddus bod ni'n trial plethu mewn i gynifer o feisydd dysgu a phrofiad a phosib. Oedd ambell
faes dysgu a phrofiad yn rhoi ei hunan i'r maes yn haws nag eraill, enghraifft y driniaethau. Ond o'n i eisiau gweld e falle yn y ieithoedd yn ogystal. Felly, pethau bach o'n nhw, ond pan o'n i'n sôn am rhywbeth fel chwedl Branwen, iawn, o'n i'n neud y gyda blwyddyn 8, o'n i'n meddwl, wel, yn y chwedl mae Branwen yn mynd i Iwerddon. Ac felly, oedd cyfle fyna i ddechrau sôn am faterion fel Mido, ac yn amlwg pan nath i Iwerddon, oedd hi'n cael ei thrin mewn ffordd negyddol. Felly, o'n i'n ceisio plethu hynny wedyn i falle brofiadau ffoaduriaid sydd yn dod i Gymru, beth oedd yr anawsterau sy'n ei wynebu nhw, a trial rhoi mewn cyd-destun gwirioneddol, oedd yn berthnasol wedyn i'r disgyblion. Diddorol iawn, o diolch. Efallai byddwn ni symud naw at Steffan, dwi'n gwybod, Steffan, dych chi fel ysgol wedi bod rhan o'r prosiect yma i datblygu'r staff, ond hefyd i gweithio gyda'ch gilydd mewn prosiect ymchwil mewn ffordd. So, dych chi'n gallu sôn tipyn bach am y profiad yna? Ie, na chi, geithon ni wahoddiad wrth yr awdurdod lleol i ymuno â prosiect ymchwil gweithredol ar wrthhiliaeth. Ac oedd yn teimlo'n reit naturiol i ni fel ysgol oherwydd mae urddas pob unigolyn a gweithio mewn ffordd ysturiol yn bwysig i ni yn yr ysgol. A felly yn teimlo fel rhywbeth naturiol, ond dysgon ni llawer mwy nag oeddwn ni'n disgwyl ar y raglen. Oedd ni'n rhyw 6 diwrnod ac o'n ar y 7th diwrnod oedd yna gyflwyniad. Ond dysgon ni bethau reit ffurfiannol am y ffordd mae grym yn gweithio ac awdurdod, a wnaethon ni ddechrau meddwl am hiliaeth mewn ffordd wahanol, bod e dim ond y weithred o alw enw neu o atal rhywun rhag gwneud rhywbeth. Ond bu'n ni feddwl am strwythurau a sefydliadau a'r ffordd maen nhw'n atal pobl rhag cael mynediad at bethau. A drafodon ni staffio mewn addysg yng Nghymru, oherwydd mae'r canrannau'n fach iawn o bobl sy'n cael ei ystyried o'r mwyafrif byd eang sydd yn y gweithlu. Ac amw ni bod hynna oherwydd bod y gynrychiolaeth o bobl sydd yn cael ei ystyried o'r mwyafrif byd eang ddim cysl y gallai fe fod. A falle bod na rhywbeth fyna i'w ystyried i ni gyd, yfa. Felly, wnaethon ni ddeall beth oedd gwrthhiliaeth, a bod e'n gofyn i ni fel ysgol nid dim ond i fynd i'r afel a digwyddiadau pan maen nhw'n codi, a maen nhw'n codi, mae rhaid addysgu plant, mae rhaid addysgu ein cymuned ni, dyna beth i ni'n neud, yn dyfa. Ond bod rhaid ni fod yn fwy rhagweithiol wrth fynd i'r afel ar pethau sy'n cynnal ein sefydliad ni, fel y cwricwlwm. Pa ddewisiadau ni'n gwneud o ran y lluniau ni'n cyflwyno. Pa lenyddiaeth i ni'n cyflwyno yn y corneli darllen yna. A bu'n ni feddwl hefyd am arweinyddiaeth yr ysgol, oes yna ffyrdd i ni gynyddu cynrychiolaeth yn y corff llywodraethol, fel petai, drwy weithio gyda'r gymuned, neu drwy wahodd rhieni penodol i ymuno'r corff llywodraethol, i wella'n dealltwriaeth ni o brofiad pob plentyn yn yr ysgol. So, beth ydy'r effaith yna wedi bod ar efallai y disgyblion yn yr ysgol? Wel, wedi stori wrth chi, Jessa, oedd yna ferch yn blwyddyn 2 gyda ni. A na gyd nes i oedd rhoi llyfr yn y coned darllen, na gyd nes i. Geithon ni llyfr trwy'r awdurdod lleol, nid fi nath hyd yn oed brynu nhw. Ond dod yn y coned darllen. A dath athro y plentyn ata i. Dwi'n rhoi llyfr yn y lawr, sy'n gwybod. Jyst oedd i roi y lawr. Mae'n cario fe gwmpas y dosbarth gyda i. Iawn. Mae ferch mae'n cael ei ystyried, byddwch chi'n ystyried i'r mwyafrif byd eang. Mae'r stori am blentyn byddwch chi'n ystyried i'r mwyafrif byd eang. Mae gyda nhw'r un math o wallt. Mae'n gyrliog ac mae'n dyn, sydd yn wahanol i'r rhan fwyaf o gyfansoddiad i'n ysgol ni. A darodd ni am y tro cyntaf mae'r plentyn yna wedi gweld ei hunan yn yr ysgol. Ac oedd e'n foment i ni yn yr ysgol, sylweddol ni, mae'n ysgol neis, un ysgol gyfeillgar, glos, ond sylweddol ni bod pawb ddim yn gweld ei hunan yna. A falle bod nhw'n teimlo'r perthyn, ond gallwn ni wneud yn well o ran cynyddu'r teimlad yna o berthyn. Felly mae beth ni'n gwneud gyda cynrychiolaeth o ran y cwricwlwm wedi helpu ni gyda hynna a gyda adnoddau ni. Ni'n gwneud pethau fel sicrhau bod y lliwiau paent cywir ar gyfer croen cywir gyda ni. Ni'n gwneud pethau fel wrth i ni gyflwyno artistiaid o Gymru, bod ni ddim dim ond yn cyflwyno artistiaid gwyn o Gymru, a bod ni'n ystyried sut mae y pobl o ddarn y gwahanol o'r byd wedi cyfoethogi ein diwylliant ni, a'i dathlu nhw. A felly mae yna effaith wedi bod ar ddysgwyr, maen nhw'n gweld eu hunan, ac dyw e ddim, mae'n effaith cig a gwaed yn dywe. Dyw e ddim yn effaith chi'n gallu dangos ar ddarn y bapur bob tro.
ond oedd y ferch yna'n cario'r llyfr yna o gwmpas gyda hi. Oedd hi'n gwrthod roi e lawr. A chi'n deall wedyn, o, mae hwn yn fawr. Mae hwn yn sylweddol, mae rhaid ni fynd i'r afel â hyn, gorau gallwn ni. Mae hyn yn hyfryd clywed, rhaid i mi ddweud. A efallai, dwi'n siŵr neges i clywed o Emyr mewn funud. Just cyn i ni fynd i Emyr, dyn ni wedi clywed o Rodri o'r llais y dysgybl yn yr ysgol a'r effaith mae hyn wedi cael. Ydy'r disgyblion wedi cael eu tynnu fiwn i'r prosiect? Ydyn nhw wedi cael llais gryf fel rhan o'r prosiect yna? Fyddwn ni'n gweud, bod ni ar gychwyn y daith. Ddim reit ar y dechrau. Mae yna sylweddoliadau mawr wedi digwydd i arweinyddiaeth yr ysgol, ond ni wedi gwyro'n cyfeiriad ni ychydig bach. A fydd eith y peth yn y drwodd i'r dysgwyr, maes o law, ond fi'n credu'r effaith fwyaf falle yw ar y ffordd i ni fel arweinwyr yn gweld pethau. Ac unwaith i chi'n gweld, i chi'n methu dadweld, unwaith i chi'n sylweddoli bod grym yn eistedd gyda fel arfer pobl gwyn, a bod strwythurau'n cael ei cynnal gan y penderfyniadau gan y bobl sydd yn yr ystafell, i chi'n dechrau meddwl am bethau mewn ffordd wahanol. Felly, does dim newid cyflym, bian wedi bod gyda ni, ond dros amser, wrth i ni redig y ras fel petai, rwy'n ffyddiog bydd ein cymuned ysgol ni'n elwa, a bydd ein plant ni, bwysig a oll, yn dyfa, bydden nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn yn eu hunaniaeth nhw i Gymru yn rhan o'r brethyn Cymreig yna. Sicr. A beth am y staff yn yr ysgol, sut ydych chi wedi teimlo, beth oedd ti wedi dysgu ar dy hun yn efallai, a sut mae'r staff, sut ydych chi wedi dod ar holl staff gyda chi ar y taith? Mae wedi bod yn sgwrs ddiddorol gyda staff. Mae'n sgwrs ddiddorol, oherwydd mae'r staff ni, maen nhw'n bobl da, yn dyfa. Dyn nhw ddim yn bobl hiliol. Does dim digwyddiadau staff yn digwydd, diolch i dref, yn dyfa. Ond dyn nhw ddim yn deall eto, doedden nhw ddim yn deall ar ddechrau'r sgwrs yma, bod hiliaeth yn rhywbeth llawer mwy eang na digwyddiad, ei fod e'r ffordd mae'r sefydliad wedi ei bwyntio, y ffordd i ble mae'n anelu, pwy sy'n elwa, pwy sy'n cael y breintiau, pwy sy'n ddim yn cael y breintiau, pwy sy'n yr ystafell, a pwy sy'n ddim. A fydden y llawer yn staff ni, wel, dydw i ddim yn gweld lliw. Dwi jyst ddim yn gweld lliw. Dwi ddim yn meddwl am blant fel yna, mae pawb yr un peth. Ond yn ar y bach, ni wedi datod y ffordd yna o feddwl, i ddeall, na, mae eisiau ni weld lliw. Mae eisiau ni ddeall fod pobl fydde'n cael ei ystyried o'r mwyafrif byd eang yn profi bywyd mewn ffordd wahanol. Maen nhw'n profi rhwystrau mewn ffordd wahanol. Ac i fi, fel person, dyn gwyn, nid canol-oed, ond canol-oed cynnar falle, yn agos iawn at rym ac awdurdod. Mae fy mywyd i gyd yn mynd o'm mhlaid yn yr ystyr yna, yn yr ystyr sefydliadol a strwythurol. Ond i ddisgyblion yn ysgol ni, nid dyna fydd eu profiad nhw o fywyd. Nid dyna fydd eu profiad nhw falle yn yr ysgol uwchradd ac wrth fynd i'r brifysgol. Nid dyna'i profiad nhw'n ei tref nhw. Mae tref y Bari yn llai na 300 o bobl fydd yn cael ei ystyried yr mwyafrif byd eang. Felly mae'n dre gwyn tu hwnt. Ac wrth beth o'ch chi'n gweud gynnau o ran y lleafrif o fewn y lleafrif, rwy'n credu bod yna'n rhywbeth bod nhw'n teimlo, ac mae'n rhywbeth mae'n staff ni'n gweithio'n galed iawn i ddeall ac i'w ystyried. A wedyn ni penderfyniadau darbodus o ran yr adnoddau maen nhw'n cyflwyno. Y lluniau maen nhw'n defnyddio. Ydy'r llun yna wastad yn gosod Africa fel cyfandir tlawd, neu ydy e'n gosod pethau mewn cyd-destun ac yn gytbwys. Felly y math yna o beth ni wedi bod yn meddwl am. Ond mae wedi bod yn dipyn o daith i'r staff, mae wedi bod yn dipyn o daith i ni, ond ni'n edrych mlaen i gario ymlaen gyda fe. Wel, diolch Steffan. Efallai yr pwyntiau yn ar y diwedd o safbwynt adnofau yn amser naturiol i troi atoch chi, Emyr. So, dweud tipyn bach am adnof a'r beth ydy'r rôl y corff yma. Ia, wrth gwrs. Felly mae adnodd yn gorff newydd yn gwmni newydd wedi sefydlu gan Llywodraeth Cymru yn ddiweddar i gydlynu ac i gomisiynu ac i alluogi darpariaeth o adnoddau addysgol i gyd-fynd gyda ac i ategu y cwricwlwm i Gymru ar gyfer dysgwyr o bob oedran, dysgwyr o bob cefndir, o bob gallu. A felly, yn gweledigaeth ni yw y bydd bob dysgwr ac ymarferwr yn cael mynediad hawdd at adnoddau dwyieithog o radd flaenaf
sydd yn hygyrch, sydd yn arloesol, a sy'n cydfynd ac yn cydweddu gyda'r cwricwlwm ac sy'n hefyd yn gynhwysol, a sy'n gynrychioladwy hefyd yn clymu mewn i'r thema y podlediad mae heddi. Corff bach ydyn ni a fyddwn ni. Dyn ni ddim yma i ddyblygu ymdrechion a thalentau a chyfraniadau eraill yn y system ni yma i hwyluso ac i alluogi pawb ohono ni ar draws y system addysg a'r system ddatblygu adnoddau a sectorau eraill, sectorau creadigol a thechnolegol i gydweithredu llawer iawn yn fwy effeithiol ac i gadw y defnyddwyr, y dysgwyr a'r ymarferwyr wrth roedd popeth i ni'n neud i sicrhau bod yr ymdrechion hynny i gyd yn dwy'n ffrwyth ac yn elwa profiadau dysgwyr ac athrawon o'r cwricwlwm newydd yma sydd gyda ni yma yng Nghymru sydd yn hynod o gyffroes, ond i ni nawr ar y cymal holl bwysig yna o gyflwyno'r cwricwlwm a'i wireddu fe, a mae yna lot o gwestiynau a mae yna lot o risgiau mewn gwirionedd o ran baich gwaith ac o ran y rhyddid yna sy'n dod, mae dewisiadau wedyn yn codi a mae pobl yn chwilio am gymorth ac am ganllaw a dyna lle fydd adnoddau gobeithio yn gallu chwarae rhan bwysig iawn yn sicrhau llwyddiant i'r cwricwlwm. So o safbwynt yr agenda yma, dyn ni wedi clywed heddiw tipyn bach am efallai yr diffyg o llyfrau, ond hefyd ni wedi clywed am pethau fel bobl enwog gyda profiadau wahanol sy'n dod o'r mwyafrif byd-eang. Beth bydd y ffocws yn yr agenda'r benodol yma ar gyfer adnodd? Wel, fel corff nawr, dyn ni wrthi yn llunio yn strategaeth gychwynnol ni ac ni wedi bod wrthi yn dal wrthi'n didoli a dethol be fydd yn blaenoriaethau ni. I ni eisoes wedi gwneud rhywfaint o ymchwil mewn i'r tirwedd adnoddau yng Nghymru a wedi cael canfyddiadau defnyddiol o hwnna ac yn hollol disgwyledig mae adnoddau i gyd fynd gyda'r thema o amrywiaeth ac i gyd fynd gyda'r nod o greu Cymru a system addysg gwrthhiliol wedi dod i'r amlwg eisoes ac i ni'n gwybod bod hwn yn fan lle mae yna angen. So allai weid yn eitha hyderus bod hwn yn mynd i fod yn blaenoriaeth cynnar i ni fel sefydliad. Y ffordd fyddwn ni'n gweithredu yw bod ni yn chwilio i sefydlu partneriaethau gyda cyrff eraill fydd yn gallu helpu ni i gomisiynu ac i allu elwa o'i harbenigedd nhw a'i capacity nhw. Byddwn ni hefyd yn cydweithredu gyda ymarferwyr a gyda darparwyr dysgu ac yn bwysicaf oll byddwn ni'n rhoi llais a byddwn ni'n hefyd yn chwilio i roi rhan, i roi llaw i ddysgwyr a'i teuluoedd nhw a'i cymunedau nhw. Dyna fel i ni'n gweld yn rhanddeiliad ni, a dyna ydyn ni'n trio cadw'r ffocws. Ac o'r ymchwil cynnar na nathon ni, nath rhai negeseuon ddod drwyddo'n glir, oedd hi'n amlwg bod yna angen am adnoddau sydd yn fwy cynhwysol a sy'n fwy cynrychioladwy o'r amrywiaeth o ddysgwyr sydd gyda ni yma yng Nghymru ac o'i profiadau nhw, eu hanesion nhw ac ati. Glywson ni hefyd bod yn holl bwysig, nid yn unig bod yr adnoddau cywir yna, ond bod y modd mae'r adnoddau yna'n cael ei datblygu a'i comisiynu hefyd yn mynd i'r afel gyda rhai o'r pwyntiau dyn ni wedi clywed amdano'n barod o ran cynrychiolaeth o fewn yn sefydliadau ni, o fewn yn gweithdrefnau ni, yn systemau ni, a bod ni angen bod yn ofalus ac yn rhagweithiol i edrych i wneud yn siŵr bod ni'n cael y cyfraniadau cywir yna ac yn mynd ar ôl y lleisiau yna sydd yn falle yn arfer a chael ei clywed wrth bod ni'n mynd ati i benderfynu beth yw'r blaenoriaeth, beth fyddwn ni'n comisiynu, a wedyn wrth bod y deunyddiau hynny'n cael ei datblygu, bod ni'n elwa oddi wrth profiadau wedi byw gan gwahanol gyfranwyr, gan gynnwys bobl ifanc, i sicrhau bod ni yn taro'r nod mor gyflym y gallwn ni. Felly, dyna'n bwriad ni yw y byddwn ni yn gorff ac yn sefydliad gwrthhiliol ac y byddwn ni'n gweithredu tuag at alluogi y system i fod yn fwy gwrthhiliol dros amser drwy'r adnoddau fyddwn ni'n comisiynu ac yn darparu. Mae yna sicr angen am fwy o adnoddau, ond mae yna adnoddau da yna yn barod a byddwn ni eisiau adeiladu arnyn nhw. Mae yna rhai o'n i'n meddwl felly fydd yn werth jyst crybwyll, achos dyna beth sy'n dod fyny. Os edrychwch chi ar hwb a chwilio am gwrthhiliaeth, dyma fyddwch chi'n ei weld. Does yna ddim toreth o adnoddau, ond mae yna rhai adnoddau da yna, a dwi ddim yn hyderus bod digon o bobl yn ymwybodol ohonyn nhw a walle yn elwa ohonyn nhw fel maen nhw. Mae yna
Yn y fap rhyngweithiol map cymuned sydd yn dathlu hanesion a chyfraniadau o amrywiaeth o wahanol Cymru, gyda dwy Cymru y pobl, mewn gwahanol leoliadau ar draws Cymru, a mae hwnna'n yn ddarn o waith byw, mae lleoliadau ychwanegol yn cael ei adio fyna bob tymor, ac mae yna fwriad penodol fyna o edrych ar hanesion a chyfraniadau a profiadau yn enwedig bobl ddi, bobl asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig, yn ogystal a bobl o gyda gwahanol gefndiroedd hefyd. Yn debyg, ond gyda ogwydd wahanol, mae yna linell amser brethyn sy'n edrych yn benodol fyna ar hanes a straeon a chyfraniadau eto bobl ddi, bobl asiaidd, bobl o leiafrifoedd ethnig. A mae'r ddau adnodd yna yn rhyngweithiol, maen nhw ar-lein, maen nhw'n ddwyieithog, maen nhw o'r safon uchel, maen nhw'n werth mynd i edrych arnyn nhw, maen nhw'n cynnwys lot o ddeunyddiau sbardun o ran sut i ddechrau sgyrsiau ynglyn â'r pynciau hyn. A un o'r pethau dwi'n meddwl sy'n bwysig yw, dyn ni wedi clywed yn pa mor bwysig yw i ddysgwyr i weld eu hunain yn yr ysgol, ac i weld eu hunain wedi adlewyrchu yn y deunyddiau a'r adnoddau maen nhw'n mynd i'n afel gyda nhw. Mae hynny'n sicr yn bwysig. Ond mae e hefyd yn rhywbeth sy'n bwysig i bawb yn yr ysgol, dwi'n credu, neu yn y gymuned ddysgu, o fewn yr ysgol a'i teuluoedd nhw, i ddysgu mwy am wahanol safbwyntiau a gwahanol brofiadau, ac i ddatblygu yr eangfrydwch yna falle, bod nhw'n dod i weld gwerth mewn gwahaniaeth, ac i gydnabod ac i ddatblygu empathy ynghylch eraill sydd yn wahanol iddyn nhw. A dwi'n ymwybodol bod yr ateb yma'n mynd yn hir, ond mae yna brosiect sydd ar y gweill nawr, sydd newydd gyda'r Carreg Filltir, sydd yn, dwi'n credu, yn rili gyffroes, prosiect Rhyngom, a mae'r cyngor llyfrau'n arwen ar hwn, a dyn ni newydd weld y don gyntaf o lyfrau yn cael ei cyhoeddi. Bydd yna 100% o lyfrau newydd yn cael ei cyhoeddi bod rhan o'r prosiect erbyn diwedd flwyddyn nesaf. Mae rhai ohonyn nhw'n addasiadau o'r Saesneg i'r Gymraeg, mae rhai ohonyn nhw'n weithiau gwbl wreiddiol wedi cael ei awduro yn y Gymraeg a'r Saesneg. Mae nhw ar gyfer yr holl ystod o oedrannau sydd yn dilyn y cwricwlwm i Gymru, a mae nhw'n mynd i'r afel gyda themau a chymeriadau sydd yn dod o gwahanol gefndiroedd. A dyn ni ddim ond yn siarad amdano cymeriadau a themau o ran bobl o liw. Ni hefyd yn sôn am themau o ran dysgwyr sy'n dod o gefndir wedi mewn fideo neu ffywoduried, o wahanol gredoau, LGBTQ+. Mae yna lyfrau yna ynglyn â'r gymuned deithwyr hefyd a'i profiadau nhw. Ac yn ogystal â'r llyfrau, a bydd y llyfrau'n cael ei anrhegu a danfon i bob ysgol yng Nghymru fel rhan o'r prosiect, fel bod y copi yma yn nwylo yn bobl ifanc ni, a fydd modd rhoi nhw yn y gornel ddarllen. Fydden nhw am ddim ac yn cael mynd i'r gornel ddarllen. Ac yn fwy na hynny, fydd yna becyn o adnoddau i athrawon i allu cynnig syniadau ynglyn â sut i drin a thrafod beth sy'n yn y llyfrau hyn gyda bobl ifanc o wahanol oedrannau mewn cydberthynas y gwahanol elfennau o'r cwricwlwm. So mae'n dangos, dwi'n credu, mae'n obeithiol tu hwnt, a mae'n o bosib yn brenaru'r tir am fwy o adnoddau fydd yn manteisio ar y pwyslais sy'n yn y cwricwlwm ar y thema hyn, ac yn gwneud y mwy ar cyfle hynny. Mae hynny'n really gyffroes iawn clywed, ar mae'n pwysig beth ydych chi wedi dweud o safbwynt mae rai pethau yn yr ymbarod, a mae'n pwysig cyfeirio bobl at hwb i gweld beth sydd yna. A dwi'n meddwl, dych chi, Rodri, wedi sôn am DAPL, so Diversity and Anti-Racist Professional Learning, so dyna cors i wedi cael ei creu i gweithio ar wahân Llywodraeth Cymru yn canolbwyntio a datblygu'r proffesiynol, a mae cymaint o cwrsau wahanol a adnoddau o safbwynt gefnogi staff yna hefyd. So mae hynny'n rili diddorol clywed y ffordd ymlaen a beth sy'n yn yr ymbarod. Josi, gai ofyn cwestiwn? Yn sicr, Steffan. Oes yna gynlluniau ar gyfer hyrwyddo awduron o fwyafrif y byd eang a cynhyrchwyr, felly bod e ddim jyst bod ni bobl gwyn o gwmpas y bwrdd yn cynrychiad adnoddau dyma chi efe, ond bod ni hefyd yn llwyddo i chwyddo llais, falle pobl sy'n lleiafrif ar hyn o bryd, fel bod y gynrychiolaeth yna yn un teilwng. Yn sicr, mae'r prosiect Rhyngom na nes i grybwyll eiliad yn ôl. Un o'r pethau mae'r prosiect na wedi edrych i wneud yw i sicrhau bod yr awduron hefyd sydd yn cyfrannu yn dod â brofiad wedi fyw
i'r gwaith hefyd. A mae yna brosiectau eraill gyda partneriaid i ni wedi bod yn trafod sydd eisiau sydd wedi bod yn llwyddiannus a gallu ni fod yn adeiladu ar eu sgwyddo nhw fel petai. Drwy Cyngor y Celfyddydau, Llenyddiaeth Cymru, mae yna lwyddiant mawr wedi bod mewn datblygu awduron a creuwyr cynnwys o bob math o wahanol gefndir. Ac byddwn ni'n ymddiddori i weld sut allwn ni gyfrannu fwy fyth at hynny, a wneud siŵr bod y cyfleoedd yna, bod yr anogaeth yna, achos yn sicr mae'r gynulleidfa ar galw yna. Oes, ie. A fi'n meddwl am blant yn ysgol i fod wrth ei bodd mewn gweithdi sgwennu yn dyfa, yn adrodd eu hanes nhw falle, hanes eu teulu nhw, mae'n y bethau fanna bydde dysgwyr yn ymgysylltu â nhw yn dda iawn fi'n siŵr. Un o'r pethau ni wedi bod yn synfyfyrio arno fel corff newydd yw beth yw natur adnodd. I ni dal yn gweithio ar ddiffiniad ag ati, ond un o'r pethau ni wedi bod yn trafod yw unrhyw beth sy'n arwen at brofiad cyfoethocach mwy gwerthfawr i ddysgwyr yn yr ysgol a thu hwnt. Ac mae gweld esiamplau o bobl yn dod fewn sydd wedi llwyddo mewn gwahanol feisydd, falle sy'n dod o'r ardal leol, neu sy'n edrych fel nhw, neu sy'n dod o'r gefndir cyffredin, yn hynod y bwerus. So mae hynny'n rhywbeth i ni'n edrych i weld sut allwn ni fod yn galluogi ac yn hwyluso hynny ddigwydd fwy, ac wedyn falle os oes yna waddol o hynny o ran adnoddau wedyn sydd yn cynnig rhywfaint o hir-hoedledd bod y profiadau hynny ddim ond yn digwydd yn y fan a'r lle, ond bod yna rhywbeth yn dod i chwyddo effaith hynny. Ac oedd ti'n sôn am DAPL, ni'n gweithio'n agos gyda DAPL, maen nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda, ac mae hwnna'n enghraifft arall gobeithio bod yr adnoddau wedyn yn gallu cynnyddu'r effaith yna a lledaenu y neges ymhellach. Yeah. Mae hwnna'n ganolnogol iawn, achos mae'n foment i Gymru yn dywe wrth i ni ymrwymo hyn fel raglen, i ni'n symud i ffwrdd o ddigwyddiadau un ar y tro, a ni'n chwilio am newid dyfnach yn dydyn ni, fel cenedl, sydd yn swnio'n fawr ac yn grand iawn yn dywe. Ond dyna be ni'n neud, ni ddim yn trio o dyma lyfr gyda person o lliw croen gwahanol ynddo fe, i ni'n trio hyrwyddo sgiliau a profiadau pobl, fel bod pawb yn gallu cael ei gweld a cael ei adnabod yn ein llenyddiaeth ni. A mae hwnna'n ddyblygu cyffroes iawn i llenyddiaeth Cymraeg, efo traddodiad cryf cyfoethog yn llenyddiaeth Cymraeg, a mae'n dyblygu nawr, a mae hwnna'n gyffroes iawn. Wy'n cytuno, a ffrwd arall i ni'n dilyn yw, mae yna gymaint yn fwy o sefydliadau a cyrff sydd yn dysgu mwy am y cwricwlwm yma ac yn cael ei cynhyrfu gyda'r posibiliadau, ac ni wedi bod yn siarad gyda S4C, gyda'r BBC, a mae yna raglenni ar ddod, dwi'n credu, sydd yn mynd i gynyddu y cyfleoedd i bobl ifanc o bob wahanol math o gefndir, ac yn sicr o'r mwyafrif byd eang, i weld siaradwyr Cymraeg sydd yn edrych fel nhw, i weld siaradwyr Cymraeg sydd yn byw yma yng Nghymru a gyda rhywbeth i gyfrannu. So byddai'n gyfoes hefyd yn ogystal ag edrych nôl, bod ni'n ymwneud gyda'r profiadau cyfredol yn ogystal ac yn clywed y straeon hynny ac yn ei gweld nhw hefyd, a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig. A mae hynny'n mynd i gymryd ymdrech fwriadol yn dweud. Mae angen gwneud yn fwriadol, achos dwi ddim yn mynd i ddigwydd yn naturiol neu'n holistaidd. Mae angen wneud pwynt o wneud hynny. Felly, na, ffantastig. Yn sicr Mae peth o'r newid bwriadol yn ein ysgol ni yn golygu newid geirfa, a bod yn ofalus iawn am yr eirfa ni'n defnyddio. Felly fi'n tueddu dweud erbyn hyn, mwyafrif byd eang, dim ond oherwydd o fod yn gosod cyd-destun i'r byd. Am fi'n ffeindio fe'n defnyddiol iawn. Dyn nhw ddim yn bethau bach geiriau, maen nhw'n bwysig, maen nhw'n drwm, maen nhw werth iddyn nhw, maen nhw'n golygu rhywbeth. Felly wrth i ni fod yn ofalus gyda termau yn yr ysgol, mae'n fframio'r sgwrs mewn ffordd wahanol. Mae yna bwynt hynod o bwysig fyna, ac oedd e'n taro fi o beth oedd y ddau o'ch chi'n gweithio ynglyn â'r siwrnau mae chi a'ch staff wedi bod arnyn nhw. A dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n cydnabod lle dyn ni arni nawr, a mae'r adroddiad, sawl blwyddyn nhw, mae'r adroddiad Charlotte Williams yn sôn am arfogi y gweithlu yma, a bod ni yn mynd pasio y nerfusrwydd mae bobl yn deimlo ran beth yw'r gair iawn, beth yw'r term iawn. Wrth gwrs, mae eisiau bod yn feddylgar ac yn ofalus ac yn ystyrlon, ond mae eisiau peidio caniatáu hynny i'n hatal ni rhag cael y sgyrsiau hyn ac i ymddiddori mwy yn y pwnc hyn sydd yn real iawn i nifer o bobl ifanc sydd yn y system ar hyn o bryd. Un o'r pethau falle bydd adnodd yn gallu'n helpu ni gyda yn dyfe, rhyw fath o dermiadur, achos mae llawer o sgwrs wedi digwydd yn Saesneg yn rhwngwladol o gwmpas y byd, yn do. Yn ar mae'n cyrraedd Cymru fach, ac yn un y sector Gymraeg, mae'n cael y sgyrsiau yma gyda geiriau iawn, Cymraeg am y pethau yma, dyfe, nid rhyw drawsieithu, mae lle i hynna, ond mae'r iaith fe'n perthyn i ni,
am i ni gyd yn mynd i siarad mae yna bobl yn ysgol ni, o'r mwyafrif byd eang sy'n mynd i siarad Cymraeg, a mi eisiau cael y iaith yma yn glir i bobl ac yn hygyrch i bobl, bydde rhyw fath o dermiadur yn lot fawr o helpu ysgolion. So mae hyn yn rhywbeth i falle i meddwl amdano. O safbwynt yr her yn yr ar camau nesaf, o safbwynt yr profiadau dych chi wedi cael yn eich ysgolion ar troi'r gwaith i dechrau ar y taith datblygu adnoddau. Beth byddwch chi'n rhoi fel cyngor i falle i ysgolion eraill yn dechrau ar y taith? Pwy eisiau dechrau? Rwy'n ti'n tytu? Byddwn ni'n gweud i fod yn ei edrych ar ei sefyllfa ar hyn o bryd mewn ffordd hollol onest. Achos efallai bod angen... Falle bod yn yw edrych ar y sefyllfa ar y foment yn mynd i achosi teimladau o ansicrwydd, achos bod pobl falle ddim yn gyfforddus gyda ble maen nhw ar hyn o bryd. A mae angen cael y ddeialog agored yma gyda rhanddeiliad, gyda disgyblion, gyda rhieni, gyda llywodraethwyr, mwyn cael gwybod beth yn union yw'r sefyllfa ar hyn o bryd, os oes yna bethau anghyfforddus yn cael ei dweud, mae angen perchnogi nhw ac yna dechrau cynllunio a meddwl sut ych chi'n mynd i fynd i'r afel gyda hynny dros y misoedd a'r blynyddoedd sydd i ddod. Sut ych chi'n newid pethau mewn gwirionedd, achos mae'n amlwg mae angen newid bethau yng Nghymru ac yn ein ysgolion ni, ac felly jyst un cam ar y tro a meddeinio y systemau sydd yn ei lle. Dyna beth ydyn ni'n teimlo. Ie, oedden ni'n cyd-fynd gyda hynna. Mae'n gallu teimlo'n ansicr ar y dechrau, ond does dim cywilydd ynddo fe, mae'n beth hynod ddewr i wneud. A nid bychanu ydw i a bod yn awddoglyd. Mae'n hynod ddewr i ddweud, ni ddim ble ni moyn bod. Sut ni'n mynd i fynd fyna ta? Ac mae yna ddau gallwch chi googlo nhw fe, mae yna diagramau. I chi ddim yn tyfu os ych chi mewn lle cysurus, os chi mewn parth cysur, i chi ddim yn ei dyfu fel person, fel arweinydd, fel athro, fel ysgol, fel sefydliad. Newch chi ddim tyfu. Newch chi dyfu wrth i chi wynebu pethau caled. Wrth i chi wynebu sefyllfa lle maddi. Fyddwn ni'n annog pobl i ofyn i'w cymuned nhw. Sio mae'r ysgol yma i chi? Gwedwch y gwir wrthyn ni. I ni moyn clywed. Ni'n synhwyro falle bod ni ddim yn ei popeth gallen ni wneud. Ac i dderbyn yr adborth yna, i fyfyrio arno fe. Ac ar y deg mae'n mynd ymhell, fyddwn ni'n gweud. Un llyfr, os gael grybwyll llyfr, a dwi ddim yn Gymraeg eto, mae'n falle bod yna ar y gwell. Don't Touch My Hair, gan Emma Dabiri. Ac mae gen i gopi papur ond nes i'w rando arno fe, a hi sy'n darllen e. Ac oedd yna rhywbeth eithriadol o bwerus am glywed y profi gwyddeles yw i, profi rhywun o wlad Celtaidd arall falle, o dyfu lan yn y gymuned yna, sut oedd bywyd iddi hi, a mae'n hanner biograffiad, a mae'n hanner hanes, a mae'n chwip o lyfr, a mae'r neges yn bwerus tu hwnt, ac i fi, nath hwnna, oedd clywed ei llais sy'n dweud y geiriau yna, y gath effaith fawr yna i, a mae di aros gyda fi, felly Don't Touch My Hair, Emma Dabiri. Gwych. Gwerth chweil. Roedd yn rhan o, dwi'n gwybod, cyn dych chi wedi dechrau y prosiect, dych chi wedi cael fel restr o darllen i helpu darparu. Roedd yn rhan o'r restr yna. Oedd ddim yn rhan o'r restr, so felly, cyn ni ddechrau, oedd gofyn ni ddarllen Why I No Longer Talk to White People About Race. Oedd yn heriol. A wedyn darllen o'n ni Natives gan Akala. Y ddau lyfr yn ddefnyddiol iawn yn dyfer o'n gosod cyd-destun beth mae gwrthiliaeth yn golygu. Oherwydd fel o'n i'n gweud gyda, sa'n credu bod yna pryn iawn i'r bobl sydd yn moyn bod yn hiliol, a fi'n credu bod y llawer o'n gweithlu'r un ystyried eu hunan ddim yn hiliol, ond i ddeall bod yna wahaniaeth, bod yn wrthhiliol yn osgo gweithredol. Dwi ddim yn osgo eistedd nôl a iawn na fi ddim yn hiliol. Bod chi'n eistedd lan na mae'n rhywbeth i wneud fan hyn, mae'n y fwlch i gamu mewn iddo fe. Oedd y ddau lyfr yn effeithiol iawn. A wedyn, Don't Touch My Hair, darllenes i wrth i ni fynd drwy'r rhag. Wel, darllenes i, gwrandawes i arno fe, a chwip o lyfr. Diolch, Steffan. Mae llyfr nesaf hi'n wych hefyd. Dwi wedi clywed i'n siarad amdano, mae'r teitl yn fwriadol bryfoclyd yn gweud what white people should do next. Ond mae'n mynd i'r afel gyda eto be ni wedi clywed heddi ynglyn â cydnabod a bod yn fodlon i drafod bod yna ragfarn a rhagdybiaeth wedi i adeiladu mewn i'n systemau ni a'n cymdeithas ni. A ni symud tu hwnt, mae'n rhywbeth i wneud wedi bod
creu gofod saff i gael y sgwrs, a bod hiliol ddim yn label neu'n gyhuddiad i daflu o gwmpas, i ni gyd wedi tyfu lan mewn cymdeithas hiliol. Ac mae hynny felly yn rhywbeth i ni gyd yn gorfod dechrau dod i'r afel gyda fe, dod i gydnabod a dod i ddeall yn well, a mae yna rhywbeth i ni gyd i ddysgu ac i dyfu drwy ymddiddori yn hyn, a cael y dewrder na i ddechrau'r sgwrs. Ond wneud yn siŵr bod y sgwrs na ni'n ddiogel, ni'n saff, dwi ddim yn fater o bod rhywun yn mynd i golli a teimlo bod nhw wedi cael bus wedi pwyntio atyn nhw a gweud bod nhw wedi gwneud peth anghywir, neu bod rhywbeth yn wrong am y ffordd maen nhw'n gweld pethau. Mae hwn yn fater o dyfu ac o aeddfedu ac o dysgu a cytuno'n llwyr. Ac wrth i ni fod... Mae'n mynd yn bell. Ac wrth i ni fod yn agored ac yn obeithiol yn dyfa, mae narratif yn gallu newid. Felly falle bod y strwythurau hyn o bryd yn hiliol ac yn atal pobl o fwyafrif y byd eang rhag cael y mynediad i bethau fydd y pobl eraill ddim. Ond dwi ddim yn gorfod bod fel yna. A mae cyfle gyda pawb i gymryd rhan yn y newid yma, i weithredu'r newid, i ddatgymalu rai pethau, a'i ail-adeiladu nhw yn y ffordd byddwn ni'n dymuno bod. A dwi'n meddwl mae hyn yn pwynt hyfryd efallai i tynnu pethau gyda'i gilydd. Mae wedi bod yn profiad gwych yn siarad gyda chi a clywed am y profiadau chi. A dwi wir yn teimlo fel mae hyn wedi bod teimlo fel llys saff i siarad am y pethau hynny. A dwi'n gobeithio bydd yr negesau yn dych chi wedi rannu yn helpu bobl eraill a draws Cymru efallai yn yr ysgolion i dechrau y sgwrs a bod yn dewr i just y bod yn agored a bod yn barod efallai i dysgu o'r cymuned, o'r dysgwyr a symud ymlaen ar y daith. So diolch yn fawr iawn ar dyna ni ar gyfer y podled yma. Diolch. Diolch yn fawr.